Hey, ¿qué tal? Te dejaré en paz para siempre. ¿Conoces a una chica con el pelo así? Sí, es Ramona Flowers. Está fuera de tu alcance. ¿La conoces? Dímelo ya. Acaba de mudarse aquí, trabaja en Amazon. Voy a planear algo genial. Scott, ¿estás esperando el paquete que acabas de pedir? Tal vez. Scott Pilgrim. Hola, estaba pensando en invitarte a salir, pero luego me di cuenta de lo estúpido que sería. Vale, firma esto, ¿de acuerdo? ¿Entonces quieres salir algún día? Si digo que si firmarás el paquete... ¿Entonces a las 8? Tocaremos en una guerra de bandas. ¿Tienes una banda? Sí, somos malísimos. 1, 2, 3, 4. ¡Señor Pilgrim! Soy el primer exnovio malvado de Ramona. ¿Qué? ¡Ah! Espera, ¿estamos peleando por Ramona? ¿No recibiste mi mail explicando la situación? Lo leí un poco. ¿Qué fue todo eso? Si vamos a salir, tendrás que derrotar a mis 7 malvados ex. ¿Entonces quiere decir que estamos saliendo? Supongo. ¿Entonces podemos besarnos? Claro. Del director de Hot Fuzz. ¡Scott Pilgrim! Prepárate para sentir la furia de la Liga de los Ex Malvados. Y Shaun of ¿Ramona the salió Dead. con gemelos? ¿Al mismo tiempo? Si deseas algo con ganas, lucha por ello, Scott. Piensa bien tu juego. Deja salir la palabra L. ¿Lesbiana? La otra palabra L. ¿Lesbianas? Este verano está asegurado como tóntico. ¿Qué haces? Consiguiendo una vida. ¿Quieres pelear conmigo por ella? ¿Por qué querrías hacer eso? Porque la amo. Scott Pilgrim contra el mundo. La próxima vez no escojas a la chica con 11 malvados exnovios. 7. Eso no es tan malo. Próximamente.